3 ҫул хушшинче республикӑра 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тумалла. Тӑваттӑшӗ хута кайнӑ та ӗнтӗ. Тепри ҫак кунсенче Етӗрне районӗнчи Уйкас Асламасӗнче уҫӑлчӗ. Больницӑра ӗҫлекенсемшӗн те, ялта пурӑнакансемшӗн те чӑн-чӑн уяв пулчӗ ку. Етӗрне районӗнче пурӗ 7 фельдшерпа акушер пункчӗ тума палӑртнӑ. Уйкас Асламас ялӗнчи пӗрремӗш. Ҫӗнӗ ҫурт 1 миллион та 700 пин тенке кайса ларнӑ. Кунта ӑшӑ, ҫутӑ. Шыв сивви те, ӑшши те пур. Малтан пулсан эпир райпо зданинче пурӑннӑ чухне пирӗн магазинпа юнашар пулнӑ пирки ҫынсене кӗрсе ҫӳреме те ӗнтӗ япӑхрах. Ку ҫӗнӗ ҫурт туса лартни пирӗн населенишӗн питӗ чаплӑ, питӗ лайӑх. И пире те ӗҫлеме кӑмӑллӑ, ҫынсене те килсе ҫӳреме ҫутӑ, ӑшӑ. Фельдшер пунктне ҫӗнӗ оборудовани те кӳрсе килнӗ. Тин ҫуралнӑ пепкесене виҫме акӑ меллӗ тараса пур. Вӑл ача виҫи ҫителӗксӗррине е ытлашши пулнине тӳрех палӑртать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӳлӗмсемпе паллашнӑ май мӗнле оборудовани кирлипе тата эмелсем илсе килес енӗпе лару-тӑру мӗнлерех пулнипе кӑсӑкланчӗ. Юлашки вӑхӑтра медицина ытларах профилактикӑна пусӑм тӑвать. Ҫакӑ чирсене маларах тупса палӑртма тата сиплеме май парать. Ял ҫыннишӗн вара ӗҫрен хӑпса больницӑна каясси нумай вӑхӑт йышӑнать. Эпӗ ҫӳренӗ тӑрӑхӑн ял тӑрӑхӗсенче хӑш-пӗр фельдшер пунктне кӗрсессӗн сивӗ, унта нимле процедура та ирттермелле мар, ҫынни наоборот чирлесе кайма пултарать. Ял ҫыннине мӗн кирлӗ? Укол вӑхӑтра тумалла, процедура памалла таки, капельница лартмалла. Ҫавӑнпа та офисе ҫын тоже кунта 5 километр ытла каймалла. Ял район больницине каяс пулсан вӑл тата инҫерех. Ҫавӑнпа туса парас терӗмӗр эпир сире валли ҫавӑн пек лайӑх майсем. Кунта икӗ ялтан 350 ҫын килсе ҫӳрӗ. Специалистсем малтан палӑртса хунӑ графикпа йышӑнӗҫ. Вырӑнти терапевт Вера Порфирьева чирлесен тӳрех акушер пунктне килме сӗнчӗ. Кунта ҫамрӑк врач «Земский тухтӑр» программӑпа килнӗ. Кирлӗ мар чухне каймастпӑр ӗнтӗ унта. Сывлӑх пултӑр тесе килетпӗр. Укол тума. Ага, сывлӑх пултӑр та чирӗ ан вӑйлантӑр. Ҫавӑнпа утатпӑр тата. Ялта пурӑнакансемшӗн фельдшер пункчӗ уҫни пысӑк пулӑм. Ҫавӑнпа та ҫак ятпа вӗсем уяв хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.